Añáráttun Tourat, Enjil, Zobur ar Kuranor honó orijinal kofi nái. Mogor añáráttun é kitab ókkolor házar házar biccác ólla agor kofi táileyó, Kuranor itihác tahkik goró ar keén óiye sai. Zeéñtte huzur accíl Kuran nazil óiye, éeñtte íbar sáhabaye leikké Kuranor hotáre. Ítara fatát háñḍḍit ítarattún ziín accíl íinor mazé zendilla huzuror hañsé aiccé éndilla leikké. É háñḍḍi edde fata ókkolóre dola nógoré huzuror thaimot. Íinoré huzur ofát nóibar age dola nógoré. Hózorot Abu Bokkore maincóre difeçáiye beggílin dola gorí lekíbolla ziín huzure hoiyé. Zeéñtte dola gorá óiye baade kitab banaiyé, lasor mazé huzuror bibi Háfsare diyé. Hózorot Usmanor thaimot Kuranoré arekbar dola gorí zezzobor diyé ar milai kitab banaiyé. Kiyólla hoilé manúic ókkolé Kuranoré arek dhoilla gorí foré dé étolla. Éçe musolman dec, musolmanottún dhoilla bodhoilla Kuran ókkol ói accíl. Éeñtte Kuranoré arekbar dola goijjé ar ayatoré kofi goijjé. Hátor leikká ziín Kuran ókkol accíl íin beggúnoré fura difélaiyé. Cúde uggúa kofi íbattún arekbar fañs kofi goijjé, arek ruwaite 10 kofi goijjé buli hoór, baade musolman dec ókkolot façáiye. Iínor bútottún Usmanor lou asé dé agor furan Kuran duwá loot faiyé buli maincé hoór. Uggúa Samarkand mazé ar uggúa Topkapit mazé. Óileyó musolmanor ulamaye keram ókkole hoiyé hátor leká torika loi, Kuranot mazé gunna diya loi, aró itihác rekod loi, ei Kuran Córif iín de asé tin lombor kálif Usman loi gom gorí fissá. Ehónor thaimot ebbe agor furana Kuranor sóbba zibá asé íba huzur ofát ói ebbe homot 70 bosór baade lekí dé sóbba. Éndilla furana Enjil sóbba zibá asé íba cúru orijinal baade 50 bosór baade lekí dé sóbba uggúa asé.